Siyasebenta. Bayethonywa phakathi. Ayichubeke imbongo. Libito lami ngisandile ngwakhumalo. Ngisuka embelebeleni phasi emthane kosigqoko madlamini. Indlu yami ngolibanze khumalo. Ngitawubonga silo inkosi Mswati wesithathu. Wena ngilomalokotha ngilomnyama ngilosenhlambelweni ngilomalokotha ngilomnyama ngilonjengenyama yesibanda. Ingani inyama yesibanda ke mswazi omnyama isamnandi phela seyimnandi kosini. Duma lapha phansi lapha mbube laphana kuya ngemabhudlu. Duma phansi bakuzwile ngesingqingqo base bayakubalekela nkonyane yendlovu. Wena Mswati ngiloyo ingongoni yemdlonga lapha kithi kaNgwane leyavuswa athi ungakhagula kadulwa ku. Bade baphila buhlaluhlalu. Kuye kwathiwa bagama laphana bakamnisi. Nangu namatyolo asiyamanga lona phakathi. Ingani lina lakha ulitayitasi lata ngizamqolo. Wena mbekwa kwephuma lapha endzabata lo. Lathi la ushona kwabe ngiyita etukuni emalangeni. Jubona kuthatha misa kuJoji England esikolweni. Uyefika emsanda baso bayidlaliselwa. Wase uyayibamba lapha nasayipenseli. Ngisho lowakhosela ngayo kwemkhwase gijima. Unombubo leyabhodesha ukuthi lwathi bewatamatama levela Mswati. Timbila taphuma busale tingo tacela empunzini. Lawuphona naye emzimba. Ingoma itatibona ingonyama lapha ehlane kwehlula umbutho. Unomkhombo ilanga lapha kithi kangwele liphumile phumile abankosikati. Tingabisa tekhane etsafeni. Tase tiyagijima tiyele boneni emakhaya. Base bane baphuma kuthola tikhala temaguma. Ungumakhosi eTV inkonyane emnyama ibuye setibuya impunga. Umvevakiswa selisaseni. Awuhlali phansi wesabathi inhloli. Titwele emhlophe lapha kwehlula imanga madoda. Uye ulisundwe kuhusha ke kuphephuka emadala. Unomsa kahili kahili nelaka ekhaya nesafeni. Unomswati ngekubusa obuyelile. Wena wabhuza lisemkhoneni sesandleni. Kuduma kwakho kemswati ngiyathi somhlaba wonkana. Kuye kwathi wabhota isikhwahlande kula kamlumbi. Kwathi mashe lapha kagasi wase uyaphuma umoyitela. Ungulomashiza ngagwane shiya umuthi wokuhlakula. Uyengile lapha kithi esitheni kalancabane. Wayesofanele mhlawumbe emagwalagwala. Ngisho kuleli thule ezinqola telashona phansi lapha kagogo wakho esikhotheni. Unamkhokha lobhima kufana basemasotsheni. Inyoni kababa enkababiza sabili. Inyoni yadabule mazi lapha nakhona inganazimbiko. Imambala uyababa mswazi uyababa mhlodo. Ubaba yazinkomo zikagogo wakho nomkhonto yazibona siyandenda. Wena mgcinile maguma kithi kangwe bawusabahawula. Ngisho kuleli phovula ngone kangwane isiqopholoti. Waqhakaza ke mswazi omnyama kithi waseswazini. Hobo nje ukuvuka kwencwala. Uyingo uyimbubo ingonyama udumathole izinyathi. Bayethe wena phakathi.